Bonswar e byenveni pour swiv nou progranm News Extra. Dan progranm tanto, sa size taks lanvironnman ki viziter i sipoze peye sak lannwit ki zot reste dan bann letablisman touristik e yot, diskisyon in kontinyen sa semenn lo sa size. Ti annan sa rankont Lendi ki Minister Finans ti dirize, kot bann operater sa bann letablisman e yot ti ankor pe dir ki zot pa pare pour anmas sa taks. E la ozordi, Minister Finans in dir ki pou mentenir sa desizyon pour aplik sa taks apartir le 1er Out, parey ti'n anonse. Sa proposal ti ganny anonse dan Bidze 2023, le 4 Novanm. I annan en kantite konsiltasyon, kantmenm mon'n tande pour dir napa konsiltasyon. E premyerman, nou'n fer konsiltasyon avek SHTA. E si ou mazin byen, pli boner sa lannen, apre konsiltasyon avek SHTA, ti annan de desizyon ki ti ganny pran. OK? Premye, lo kote turnover tax, kot nou ti fer monte sa threshold pour 100 milyon roupi. Ti baze lo konsiltasyon. Apre, nou ti dir, apre konsiltasyon ki ganny fer, se SHTA i dir i prefere en flat rate. OK? Apre ti dir bezwen plis letan lenplimantasyon. Gouvernman ti agree avek en flat rate e ti agree pour postpone lenplimantasyon from Avril to Out. Tousala konsiltasyon menm sa. Ozordi menm ler nou pe ganny dir pa'n konsilte. Be mon dir, be, i annan keksoz drol. Be ki mannyer nou'n fer tou sa desizyon si pa'n konsilte? En lot keksoz, ler gouvernman ti diskit ek SHTA, e mon'n war sa Lendi, be paret SHTA pa reprezant lentere tou dimoun dan sa sekter, akoz in konmans annan diferan pwennvi, kot i annan pe menm dir ki SHTA pe pous zis pour serten group, me pa pour zot. E bann meeting ki kabine in fer partou, bann pwen sorti pour dir be bann pti guest house, e sa i mazorite Seselwa, Seychelles owned guest house, bann pti letablisman, zot prefere en tiered system parey ti'n ganny anonse. Me zot pwennvi pa ti'n ganny met devan bay lasosyasyon. I paret mwan, akoz la mon pe tann en lot zistwar pour dir zot santi pour dir pa devret annan en flat rate. I devret annan en lower rate pour bann pti letablisman. E la kot ler gouvernman in konmans koz ek sa bann pti letablisman, nou'n reverse sa desizyon. Nou go back to the original proposal. E ozordi kot nou ete, e kot lenplimantasyon pe al konmanse, it will go back to sa original proposal ki ti'n ganny met devan. Lenplimantasyon pou kontinyen parey i sipoze, le 1er Out. En keksoz ki mon ti a kontan dir, se ki i annan en komanter ki mon'n tande, sirtou dan sa meeting ki ti ganny fer, kot nou'n ganny dir nou pa pou kolekte sa taks. Sa i en statement vreman danzere. Akoz nou kapab dezagree lo en ta keksoz, me si en taks, en levy, i ganny enplimante dan en kad legal, savedir i pou dan lalwa pei. Eski nou pe dir ki ozordi nou'n ariv en staz Sesel kot nou pou deside ki lalwa nou swiv, ouswa ki lalwa nou pa swiv? Me sa i en keksoz danzere, demen dimoun i vin dir, mon pa pou pey taks lo mon saler, mwan. Ou gouvernman demerd ou, pa pou pey taks lo mon saler. En biznes i vin dir ou, mon pa pou pey taks, mwan. Sa ki pa swiv lalwa, parey nenport ki lalwa, i annan enforcement measures ki a bezwen ganny pran. So, mwan, mon pa pou aksepte en komanter koumsa kot nou'n diskite, nou tou, e kantmenm nou annan serten dezagreman, me en lalwa, se en lalwa ki nou bezwen swiv. Ler nou regard rasyonal deryer sa environmental and sustainability levy, ler mon ti anons sa dan budget address 2023 ki ti fer le 4 Novanm lannen pase, lide se pour nou kapab, enn, kontinyen envestir dan bann lenfrastriktir lo kote pour nou adapte avek bann sanzman klimatik. E parey nou konnen ozordi, sa i pli gran risk ki lemonn pe fer fas avek. E osi en pli gran risk ki Sesel pe fer fas avek. OK? E ler ou regarde bann letid ki nou'n fer, e ti annan en letid spesifik ki'n ganny fer pour nou gete konbyen pou koute. Premyerman, ki bann mezir ki bezwen ganny pran e ki son kou. OK? E parey nou annan bann diferan mezir ki nou apel li bann climate change adaptation e mitigation measures ki bezwen ganny pran. E son kou total over the next 10 an, i apepre 600 milyon dolar. E parey ou war, sa i en sonm ki enorm pour en pti pei parey Sesel. OK? E ki bann mezir nou pe koz lo la? Enn, annou get lefe ozordi ki sanzman klima pe annan lo lakot. I visual what is happening. Nou war lerozyon lo lakot. Nou war pour dir nou bezwen protez nou bann lenfrastriktir lo lakot. Nou bezwen rod fason pour protez nou lans. E pa bliye, touris i vin Sesel, premyerman akoz son labote, e sa i include pour li vin lo lans. OK? Eski touris pou vin Sesel si napa en lans? Sa en kestyon. Dezyenm, bokou lenfrastriktir touristik, be it bann guest house, lotel, i lo lakot. OK? E sa bann mezir ki pe ganny pran, se pour protez sa sekter. Savedir, i kler pour dir i annan en urgent need pour nou raise funds, pour nou fer sa bann proze. OK? Prezan kestyon, eski nou pou takse Seselwa pour fer sa bann proze? Ouswa nou dir, be, touris ki vin Sesel, kontribye something pour ed nou fer sa bann proze? Mon krwar mazorite Seselwa pou dakor avek mwan pour dir, be, i responsabilite nou tou, nou a kontribye through tax ki nou peye, me nou a demann sa touris ki pe vin Sesel osi kontribye en pti keksoz pour fer sa bann proze. Dezyenm, annou get bann kou ki pei i incur ler en touris i vin Sesel. En touris i vin Sesel, pa i servi nou bann fasilite? Salte ki ganny zenere dan en lotel, se taxpayer, pa taxpayer ki peye pour anmas sa salte? Nou konnen nou annan en problenm lo nou landfill ozordi. Gouvernman in fer en letid, e i annan bann mezir ki bezwen ganny fer pour extend nou landfill son lannen ki reste. Me ekoute, pour nou move towards bann more redwir keksoz ki al lo landfill, i annan bann mezir ki bezwen ganny pran. E tousala i vin a en kou, e en kou ki mwan mon santi, e gouvernman i santi, ki nou tou nou bezwen anmenn sa burden pour fer sa bann depans. En senp legzanp, annou get SPTC. OK? Ozordi, i annan touris ki servi SPTC. Me nou tou nou konnen SPTC i ganny subsidize. Me subsidize, se gouvernman ki subsidize. Me gouvernman kot i ganny son larzan, se taxpayers. Savedir ozordi, si ou pe pran bis, ou pe ede subsidize, well, nou tou nou pe ede ki pey tax pour subsidize SPTC. Me nou pe dir, be, i ava annan en kontribisyon sorti bann sorti deor ki kontribye pour mentenir SPTC. OK? E pour anmas salte. Ozordi, kontra LWMA pour fer netwayaz, anmas salte e tou, i sot par lao 300 milyon roupi. OK? I sibstansyel sa bann kou. E nou bezwen realize, tou dimoun, Seselwa, touris ki vini, i bezwen kontribye en keksoz pour sa bann servis. So, sa i rezondet deryer sa levy. Me i annan bokou lezot pei ozordi ki pe bouz dan sa direksyon, ki zot apel li diferan non, i annan tourism tax, i annan lot. E tousala, se pour i ganny mete pour bann rezon ki mon'n dir boner. Kestyon for, sirtou dan bann meeting ki bann otelyer pe konplent, i sa lenplimantasyon. I pa neseserman sa levy itself, me ki mannyer pe ganny enplimante. Ki ou pozisyon lo la? Annou get li dan en fason senp. Ozordi ki nou pe dir, se sa letablisman ki bezwen kolekte sa levy. OK? E ki mannyer i kolekte? So, lo invoice, lo bill ki en touris i peye, i pou annan li son room rate, sa i sa kou ki sa lotel pe sarz li. Pour bann ki tonm par lao VAT threshold, i pou annan VAT, 15% VAT, e i pou annan li sa levy. OK? So, ou bill pou annan trwa eleman lo la. Pour bann pti letablisman ki tonm anba VAT threshold, savedir zot kliyan ki vini pa peye VAT. Zot pou annan zis de laliny, se en room rate e en levy. E sa levy i ganny kolekte par sa letablisman, apre i ganny remit avek SRC. Eski i en keksoz nouvo? I mannyer koleksyon i arive? Non. Annou get VAT. VAT ozordi, ler en lotel i sarz kliyan VAT, sa kliyan i peye, sa bout VAT lotel i anmase, e lotel apre i remit to SRC. Annou get personal income tax, ou landrwa travay, ler i sarz ou PIT, i withhold. Pa ou ki al peye sa. Pa i withhold sa tax, i remit to government. Savedir, avek sa levy, son fason koleksyon, nou pa'n envant nanryen nouvo. I annan bokou tax ozordi Sesel ki pe ganny kolekte koumsa. Annou al an deor Sesel. Bokou nou'n al Dubai, annou al pli pre ek nou. Nou'n al Dubai. Ler nou pey nou bill lotel, nou deza regarde konbyen laliny tax ki annan lo la? Mon krwar i annan trwa, kat laliny tax lo la. Lekel ki kolekte? Ler nou pey nou bill lotel, sa lotel ki pe kolekte. Apre, sa lotel i pran sa bann tax, i remit kot i devret. Savedir, dan lemonn antye pe ganny fer koumsa. So, sanmenm sa ki sirprann mwan lo kote koleksyon. Lo kote koleksyon, Sesel pa'n envant nanryen nouvo. I annan tax ki nou pe kolekte ozordi, ki ganny kolekte dan sa fason. E lezot pei osi fer parey. Bokou koze se akoz pa servi CEBS, Border Control System. OK? E sa i en keksoz ki'n sorti dan bann konsiltasyon depi oparavan. Mwan, pour mwan, mon pozisyon gouvernman i kler. Ler nou'n diskite avek sa lakonpannyen ki fer sa, kan ti, zot pa pou fer sa pour free pour gouvernman zot. Ou bezwen peye. E ler mon get kou ki'n ganny quoted, mon dir non. I tro o. Akoz sa kantite larzan ki nou ti bezwen pey sa lakonpannyen pour anmas sa on behalf of government, nou kapab fer en kantite proze ki pou benefisye Seselwa avek. E mwan, mon pa pou pran larzan ki kapab benefisye Seselwa avek pour donn en lakonpannyen prive zis pour anmas sa levy. An se ki konsern sa bann tax ki ou'n nonmen, VAT, PIT, tousala i lo en baz poursantaz, i lo sa totalite. Me avek sa la, i pou en nimero fix. Ki fer ki, zis parey in monte dan meeting, si pour sa dimoun pou servi en kart Visa, sa dimoun pou ganny tape lo son kont, kan li pou bezwen tir sa larzan antyerman dan gouvernman, e li i pou annan en loss, 3 a 5%, depan lo ki lagreman i annan ek labank. Ki laranzman la i pou annan? Sa issue of kou servi en kart, i egziste pour plizyer letan. OK? Ozordi sa issue i egziste. Nenport ki biznes ki deside aksepte peyman par kart, i incur sa cost. OK? En laboutik. Ou al fer ou komisyon dan en laboutik. Se pa ou as a kliyan ki incur sa cost. Me sa merchant, i aksepte pour accept sa cost, e si i annan okenn VAT to remit, he does so. OK? Me ki tou biznes dan lemonn i fer, okenn kou ki asosye avek donn en servis, sa kou i bezwen ganny enkorpore dan ou pricing. Nenport ki kou, ou kou elektrisite, ou kou delo, ou kou, tou kou loperasyon i bezwen enkorpore dan ou pricing. So, si ou deside pour dir ou pe kolekte peyman via kart, i en kou ki ou bezwen aksepte ou pou incur. Si ou dir ou pou anmas sa levy an cash, ou pa pou incur sa cost. So, i en desizyon biznes lo ki mannyer ou pou kolekte ou larzan lo servis ki ou pe donnen. Minister Ledikasyon pe devlop en progranm pour enplimant bann nouvo teknik ki ansenyan i kapab servi dan laklas. Sa i bann teknik ki met lanfaz lo laspe sosyal e emosyonnel zanfan pour ed zot pli byen aprann. Plan i ki sa progranm i ganny enplimante dan lakres e bann laklas primer ziska P2 pour konmanse. Minister Ledikasyon pe ganny sipor UNESCO pour sa. I annan de eksper sorti UNESCO ki'n vin isi zisteman pour ed nou enplimant sa proze. Enn sa eksper, Dokter Nandini Chatterjee Singh, in fer en prezantasyon lo sa size pour bann ansenyan lakres ziska P2 sorti dan tou lekol pour ed zot pli byen konpran sa laspe laprantisaz. In osi vizit lekol primer Au Cap, enn dan sa trwa lekol primer ki'n ganny idantifye pour konmans devlop en lankadreman pour sa progranm. Dokter Chatterjee Singh ti fer son prezantasyon ICCS, bann o zofisye Minister Ledikasyon ti osi asiste. It's focused on Sustainable Development Goal 4.7, which is focused on building peaceful and sustainable societies. And as many of you might know, the mandate of UNESCO is to build peace in the minds of men and women. I believe we should add children to that too. And what neuroscience evidence brings to us is that this can actually be trained. So peaceful mindsets are something that we can train. Well-being is something that we can also train. And therefore, it is now time to think of an education system which is designed for not just human well-being, but human flourishing, human thriving. So the vision of the Institute is to build kinder brains. And we do this by mainstreaming science-based, and I want to focus again, science and evidence-based practices on social and emotional learning for quality education in the classroom. We use a lot of technology in order to be able to conduct training for our courses, but all of those practices can actually be built into the classroom, and we'll talk about those today. The first 1,000 days of life have a profound impact on brain development. And what we have learnt is it takes less time, energy, and effort to organize the developing brain rather than reorganizing a developed brain. In short, if we are able to make the right interventions in childhood, it is easier to build a flourishing brain rather than to engage in interventions in an adult brain. Not to say that that cannot happen. It takes a little more effort. So, three things that I do want to emphasize. It is the brain that is the basis of all learning. Okay? We have to accept that. The science and evidence supports this unquestionably. The second thing, which is, I think, transformed education and learning, is the fact that the brain is malleable. So it's like Play-Doh, okay? And the teachers are the one who are actually going to be sculpting it, okay? So that's where your role comes in. And along with parents, you play a very important role in those early years. And finally, that all learning that happens is an interaction not just of what's happening in the classroom, but also environment and genetics. These are built into how learning happens for human beings. And so I think one important takeaway that I want all teachers to have is, if you have 30 kids in your classroom, it's not 30 copies of one brain, 30 different brains that you are molding. And therefore, you have to really become creative to be able to cater to the needs of all those different kids in your classroom. So let's look at certain points in time when human brain development becomes important. There's a prenatal period, which is just as important in forming the brain. Okay? That's where the sensory pathways, the ones especially for vision and for hearing, get formed. So, the prenatal period is also an important contributor when looking at the development of the brain and its subsequent learning. There are three periods that are outlined here. One is the sensory period that's happened pre-conception. Then there are the initial years between, say, 1 to 7 years or 1 to 8 years, where a lot of language development, literacy development, and social emotional learning development happens. And then there's higher executive function that continues up to 25, primary to which is decision making, which is going to guide everything that you do in life every day. Three things that I want you to take away here. Prenatal is important. There are two periods of development which are going to make a big difference. One is the early years, which is between 0 to 6, and a second that happens between 11 and 14 during the teenage years. We hear a lot of talking about parents who are on drugs, hard drugs, and normally there's a connotation that when the child is born, the child will be born with severe mental stress, for instance, and the brain will sort of, there'll be a retardation in the development of the brain. Yes. So, does any study prove that's incorrect? There are lots of studies to show that extensive drug intake can impact the development of the fetus and the brain. We do know that. Okay? What is unclear is the relationship between dosage and impact. How many drugs do you have to take to have how much of an impact? We don't know that. What we do know is that people who have been on drugs throughout pregnancy or severe alcoholism, they do end up having fetuses where the brain has not developed completely. If you could explain to us just a little summary of SEL and why it's important. And I heard you saying that the curriculum itself doesn't change, but the approach changes. If you could explain to us a little bit about that and about what the teachers will be changing to maximize learning benefits. I think one of the most important things we have learned over the last 20 years is when the brain learns, regions involved in emotion processing are involved. Okay? And if they are not explicitly engaged, learning does not happen. Even if it does happen, it does not stick. So in order to make learning a rewarding experience, it is critical that we engage emotion areas. So we want to find ways in which we can engage emotion areas. The other thing we also know is that when emotion areas are involved, the learning is deep and it can be useful for children. And a very simple example we find amongst ourselves is if you go back and see which teacher actually influenced you the most and which content you remember, it's often a teacher that actually made a difference to your life, who asked you a little more than just giving you marks in the classroom. So we have some anecdotal evidence, and now we have empirical evidence from brain imaging as well as from cognitive science. So what we've started to do now is that, given the fact that emotion plays a role in learning, we want to find ways to bring an emotion into the conversation in the classroom. We also know that when teachers build relationships with their children, children nurture those relationships, and children learn that good relationships are important for well-being. And there's a very well-known Harvard study that shows that when you've tracked people across many years of their lives, what has given them the maximum happiness is healthy relationships. So there are two things that we are trying to do. One is to bring in social and emotional learning as a part of curriculum learning. And the second is for children to be aware that cultivating human relationships which are healthy is a very satisfying process that is lifelong. It does not end with school. So the emphasis, therefore, coming back to teachers, if they want to make sure that their children are learning in the classroom, they have to start building relationships with them. And so teachers need to ensure that their emotional well-being is prioritized, because a teacher who is unhappy, who is stressed, who is overworked, is not going to be able to participate in building healthy relationships, whether at school or at home. So teachers' well-being is critical and primary to making this happen in schools. That's one aspect. Second, the teacher actually has to just do very few things in terms of the way they interact in the classroom. Do you notice that a child is looking distressed one day or is feeling left out one day? Rather than ignoring the child, if you can bring them in, can you begin to pause to look at children's well-being, address that in the classroom? So little changes that can bring in the social context in what's happening in the classroom. Why should I learn to do trigonometry? How is it going to help me socially? Can you provide some examples? Can I connect this to the way I do basketball practice outside? The teacher can begin to make those connects, the social content comes in. And if the teacher is able to say that working with you makes a difference to my life, the emotional content comes in. And the child suddenly becomes a part of a teacher's circle. And that goes on to build a relationship, which we think will enable a safe environment for learning to happen. Children come with all kinds of things from home. And we want to make sure that they can leave the anxiety outside and just focus on learning in the classroom. And a third aspect, which I think we don't stress enough, is by doing this, learning becomes motivated by intrinsic reward. Okay? So you enjoy learning and therefore you learn. You're not learning only to get those marks and those stars. Those are extrinsic rewards. That's very difficult to maintain. So if learning becomes something you enjoy, then you're going to learn all your life. And I think parents have to take a conscious role of participating in their children's learning, not just outsourcing it out to schools, but being part of it. And second, to ensure that the messages that are being promoted in the classroom also continue at home. Okay? So a point that I often think about is when kids come home from school, parents will often say, "How many marks did you get today in a test?" Instead, can you say, "How many acts of kindness did you do today?" Or, "How much fun did you have at school today?" Can we begin to change the focus away from marks to things that make children happy? And that way begin to tell children that they matter, not the marks that they bring in that matter. I think that relationship building makes a big difference to children's lives. And there is scientific research to support this. So we want to just prioritize it a little more. Sa aktivite i form parti en proze ki Minister Ledikasyon dan nou ECCE Technical Team, nou pe travay lo la kot nou anvi promot sa ki nou apel social and emotional learning, so devlopman bann konpetans sosyal e emosyonnel dan pti anfans dan nou bann lekol. So nou pe focus bokou lo laz lakres ziska P2. E enn bann keksoz ki nou anvi fer, se nou anvi devlop en framework pour nou kapab promot sa bann konpetans dan nou bann pti zanfan. E pour sa, nou'n fer en partnership avek en sant UNESCO ki baze dan Lenn. E sa spesyalis, Dokter Nandini Chatterjee, li vin share en pti pe son leksperyans, son lekspertiz kot i annan pour fer avek devlopman social emotional learning, neuroscience, konmsi pour nou servi bann dernyen resers ki annan lo kote ki mannyer zanfan i aprann, pour nou kapab met li an aplikasyon dan nou bann laklas. Nou konnen devlopman akademik, byensir, i enportan. Ki mannyer nou bann zanfan i aprann lir, ekrir, aprann diferan konteni. Me si zanfan napa sa bann konpetans, parey nou pe dir, sosyal, emosyonnel, i pou vreman difisil pour zot aprann lenformasyon. So, ki mannyer en zanfan i kapab konpran li menm, son bann lemosyon? Ki mannyer i manage son latansyon e son bann lemosyon? Ki mannyer i relate avek lezot dimoun, be it lezot zanfan ouswa bann adilt otour li? Ki mannyer kekfwa bann teachers zot menm zot devlop sa bann relationships dan zot laklas, kot zanfan i annan sa konfyans avek zot, zot kapab, zot santi zot konfortab e safe pour zot dan lanvironnman, pour zot aprann nouvo keksoz. So, sanmenm sa ki nou anvi vini, nou dir, sa i deza pe arive dan nou bann lekol. I pa ki social emotional learning i en keksoz nouvo, nou'n toultan annan li. Me kekfwa i annan serten de ka kot nou pa tro sistematik, ouswa nou pa konpreansiv pour nou kouver tou bann diferan laspe ki enportan. So, sanmenm sa ki nou anvi travay avek sa bann eksper pour nou prezan kapab met some, konmsi keksoz vreman konkret ater pour bann teachers kapab servi. So, sanmenm sa ki ozordi, war nou'n envit tou teachers lo Mahé, e serten reprezantan Praslin ek La Digue osi, dan Crèche to P2 e bann manm management lekol osi. So, nou'n anvi share avek zot sa bann dernyen findings lo kote resers. Akoz SEL i enportan, ki relevans nou annan pour servi li plis dan servis ledikasyon? So, souvandfwa nou koz lo holistic development, ok? Ouswa devlopman en dimoun dan tou son sans, dan tou son konponan. E sa zafer social, emotional, i osi enportan ki entelektyel e fizik osi. So, nou konnen pour dir, si en zanfan i pa santi li safe, i pa santi li byen ganny aksepte, i pa santi li konfortab, i anba stres, i vreman difisil pour li aprann nouvo lenformasyon. E avek resers ki nou annan otour lemonn, i montre nou ki si en zanfan i annan bon konpetans lo kote social emotional, i ed zot pour zot santi zot pli byen, zot annan pli bon byennet, konmsi dan zot lavi toulezour, zot pli happy, me osi zot tant pour fer pli byen akademikman. E zot tant pour annan pli bon relasyon, pa zis dan lekol, me an deor lekol osi. E menm bann, zot annan pli bon outcomes, parey nou apel li, lo kote travay, lo kote devlopman dan zot lavi an antye. Ki nou ekspekte vwar a lavenir? Sa proze li menm, nou pe konmans avek devlop sa framework li menm, devlop sa bann konpetans. So nou annan en pe bann konponan ki nou pou annan ladan, me nou anvi fer resers ki annan enternasyonalman, as well as mazin nou konteks lokal, ki bann aktivite spesifik parey ki nou krwar i merit vini letan zanfan i dan premye lannen lakres, dezyenm lannen lakres, P1 avek P2. So nou anvi en keksoz ki progresiv e pa neseserman zis en keksoz ki pou vin konman en leson. I annan ki pou parey bann pti leson, ouswa bann pti aktivite, kekfwa 10 minit, 15 minit dan en zour. Me selman i osi ki mannyer nou servi ouswa aplik sa bann skill dan nou lavi toulezour. So si en sitiasyon i monte kot en manrmay in pas dan en moman difisil, ki mannyer son teacher, kekfwa i montre li sa konpasyon, sa empathy, ki vin en model pour bann lezot zanfan dan laklas. Si nou pe koz lo kindness dan ed kanmarad, ki mannyer nou war sa dan nou lavi toulezour dan nou lakres? Sa semenn nou'n konmans travay en pti pe pour nou met en pe sa bann detay lo sa framework. Sa bann de zour ki vini la, nou pou al fer vizit dan sa trwa lekol kot nou decide pour nou pilot sa proze, ki lekol Au Cap, Bel Eau avek Plaisance Primer. So nou'n swazir trwa lekol ki annan, konmsi, diferan grander pour nou kapab war ki mannyer i pou marse dan en pti lekol vizavi en gran lekol. Me i pou pran sanmenm sa early childhood ki, mon dir, lakres ziska P2. So nou pou al fer vizit, nou pou al zwenn ankor avek bann teachers, koz en pti pe pli an detay ki mannyer sa bann proze pou marse. Apre de sa, lot lannen ki pou vini, nou pou gradyelman annan training pour teachers, training pour teacher assistant. Nou pou koz lo zot ki mannyer nou fer bann aktivite dan nou lanvironnman toulezour dan lakres, e osi ki mannyer nou evalye ki sa bann konpetans pe devlope dan zanfan. Nou pou osi annan en konponan kot nou pou interakte ek paran. Akoz parey nou konnen, si paran i sitan enportan dan lavi bann pti zanfan, dan lavi tou zanfan. Me si nou annan sa bann konpetans ki nou pe esey devlope dan lekol, me paran zot, zot pa konnen, ouswa kekfwa zot pa lo menm paz lo la, i pou fer li vreman difisil pour nou fer sa bann sanzman. So, nou anvi vreman fer en travay kolektif pour nou esey devlop nou bann zanfan. Eski zot pou annan okenn plan pour etidyan a bit older? Sa ki la, nou pe war li konman i premye faz dan nou proze. Enn se ki parey nou pe dir, nou pe fer li zis dan trwa lekol pour konmanse. Although i annan serten lenformasyon ki nou share avek tou nou lekol. Me apre sa lannen prosenn, nou pou anvi anmenn li dan tou nou bann lekol e nou pou osi anvi eksplore ki mannyer nou kapab anmenn li dan bann pli o laklas osi. Akoz definitivman, ou pa pou aret aprann. Social emotional learning, as en adilt ou ankor pe aprann li. So, nou anvi fer sir ki nou kontinyen travay lo la e nou devlop parey pour sak staz. So, nou bezwen konmans somewhere, nou deside konmans dan fondasyon menm, letan zanfan i antre dan lakres. We have a project that we are doing as part of early childhood care and education, where we're looking at promoting social emotional learning. Mon krwar sa proze ki nou pe get on board la, i pou vreman efektiv, akoz parey lefe ki nou dir, SEL, sa social and emotional learning, letan nou regard nou sosyete konmela, nou pe vwar bokou bann zanfan ki antre avek bann laspe emosyonnel oubyen sosyal, ki nou konman ansenyan, nou bann ansenyan sirtou, i bezwen war zot pe deal avek bokou zanfan avek sa bann laspe. E sa progranm li menm, i war en pti pe bann konpetans. Parey lo kote ki ti'n dir, lo kindness, war ki mannyer nou kapab fer antre. So, i pou donn en pti pe ansenyan sa bagaz. Nou deza, letan nou regard en pti pe, nou deza pe fer serten keksoz an liny avek sa proze li menm. Me selman kekfwa nou pa ti pe war li in depth, nou ti pe war li en pti pe alalezer. So, sa progranm kekfwa i a donn nou en pti pe plis bagaz pour nou kapab pli byen konfidan, sirtou bann ansenyan pour kapab deal avek sa bann sitiasyon dan laklas. Pour nou kapab konpran, pli konpran, pli konekte avek nou zanfan, pour nou konpran zot bezwen. Toultan nou pe dir pour dir nou annan serten issues dan lekol kot nou pe koz bullying, nou pe koz behavior, me selman nou bezwen pe gete be kwa ki nou kapab anmennen pour nou kapab konpran akoz ki i annan sa bann issues, e pour nou pe aprann sa bout social, zot social aspect, zot emotional aspect, avan ki nou al lo sa learning kot zot pe donn nou rezilta. So, nou bezwen pe tap lo sa bout pour nou kapab aranz sa bout, met zot byen, zot well-being byen, ki prezan zot kapab resevwar nou, sa ki nou pe donn zot. Vwar okenn teknik ki ou le servi? Wi, parey nou konnen pour dir konman ansenyan, konman endividi, nou war nou bokou fwa annan bann pti problenm stress. E nou war pour dir fason ki pa zis nou konman ansenyan ki ganny met anba stress, ennler nou bann zanfan osi ganny annan bann pti stress, e nou war bann pti tips of ki mannyer nou kapab relakse en pti pe, ed zanfan zot osi pour zot santi zot en pti pe pli relax, pour nou kapab fer nou learning en pti pe pli engaging, en pti pe pli gou an zeneral pour zanfan aprann. And as we talked to the teachers, one of the things that came to fore very clearly was the urgent need to train and empower parents. Teachers have the impression right now that parents don't realize that emotions matter in children's learning. How can teachers engage with parents to make them realize that? That was one. And how can parents begin to work in partnership with teachers? I think the age group we are targeting has the maximum neuroplasticity, but it needs the maximum partnership also. So this program, if it has to succeed, not only needs the teachers, but also needs the parents. And so far, do you see that the teachers are responding well to this idea? Do you feel that they are ready and willing to participate and do their part in the project? They are very willing, okay? I think we have to get them ready, okay? So they are hungry for tools, and they are excited because they see promise that it can improve things in their classroom. And they are very willing to recognize that having happier classrooms will make teaching better. But they also recognize a tremendous need for support, but want to encourage more dialogue, okay, between ministry as well as teachers, where teacher voices are more represented. And teacher input is part of this process, because I think we should not forget children spend a large part of their time with teachers. And they can sometimes tell us more about our children than we ourselves can. Because they see children against a larger landscape. We see only our child in our setting. So the teachers are the most important stakeholders here, along with parents. And we have to include them, have their voice, not just tell them. So we have to somehow try and break that hierarchy a little bit and make it more dialogic. Nou Konstitisyon pour mye deservi en demokrasi modern, sa i tenm en sinpozyonm ki'n fer Palais de Justice ozordi. Se Lasanble Nasyonal ki'n organiz sa sinpozyonm dan kad bann aktivite pour komemor 30 an laniverser sa lenstitisyon e osi 30 an depi ki Konstitisyon Trwazyenm Repiblik in vin an fors. Ti annan prezantasyon fer par diferan dimoun lo sa size, parmi ti Sef Ziz Ronnie Govinden e Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne, ki'n dir zot lenstitisyon respektif i la pour konman gardyen nou Konstitisyon. Anba tenm nou Konstitisyon pour pli byen servi en demokrasi modern, dan kad bann aktivite pour komemor 30yenm laniverser Lasanble Nasyonal e osi 30yenm laniverser Konstitisyon Sesel. Akoz sa symposium, an gro, kwa ki zot pe aborde ladan? Sa symposium i konsantre lo nou Konstitisyon e ki i annan ladan e ki mannyer i ankor relevan anmezir nou demokrasi i evolye e anmezir nou lekspektasyon pour gouvernans pei i sanze. Ou a bezwen rapel ki Konstitisyon ti ganny ekri dan en moman spesifik. E petet, byensir, bann dimoun ki ti ekri Konstitisyon, zot ti pe get pli devan lo ki mannyer i pou servi nou pei. Me selman anmezir nou progrese, anmezir nou evolye, i annan nesesite pour regete kisisa ki annan dan sa Konstitisyon e fer sir ki i reste touzour relevan pour sa ki nou bezwen. So se sa ki ozordi, apre 30 an, nou'n retourn lo sa size pour fer sir ki nou kontinyen sa prosesis regard Konstitisyon. Dan ou prezantasyon, ou'n koz lo serten drwa, bann drwa ekonomik e sosyal ki ou dir pa ganny site dan fason kategorik dan Konstitisyon, konpare avek lezot drwa. Ou kapab eksplik nou sa en pti pe pli an detay? Savedir ki dan bann lezot drwa, par egzanp, right to life, right to liberty, i kler ki i annan en langazman ki sa bann drwa i bezwen ganny obzerve. Me selman dan bann drwa ki nou apel ekonomik e sosyal, i pa tro kler kisisa ki Leta pou fer pour asire ki sitwayen i gannyen sa bann drwa. E mon'n eksplik en pti pe limitasyon. Par egzanp, si nou pran legzanp right to work, drwa travay. I donn sa drwa sitwayen, i dir ou annan drwa, i ou drwa pour ou kapab travay dan ou pei. Me si en dimoun pa ganny travay, eski gouvernman i bezwen asire ki i gannyen travay? Donk, i pa annan menm lafors ki sa lezot drwa. Par egzanp, right to liberty. Ou pa kapab met en dimoun dan prizon pour nanryen, oubyen ou pa kapab met li dan en sitiasyon kot ou anpes li fer sa ki i le. Sa i kler, e lalwa, i annan en kantite lalwa ki ranforsi sa drwa. Me lo sa bann lezot drwa ki mon'n koze, i napa telman en sistenm legal e enstitisyonnel ki asire ki sa bann drwa i vin an plas. Mon'n mansyonn right of the aged and disabled, i annan right of working mothers, right of minors, i annan right to healthcare, i annan an tou 11 sa bann drwa. E sa, se sa kategori ki mon'n sey koz lo la bomaten. Isi, i annan sa trwa brans gouvernman. Dan lodyans, nou annan bann minis, nou annan bann ziz, nou annan bann chairperson bann antite konstitisyonnel, parey Komisyon Elektoral, e osi nou annan en group etidyan ki enterese avek size konstitisyon e lalwa. Nou annan nou staff Lasanble li menm. So, i annan plizyer group ki konsernen avek sa size konstitisyon ki nou'n sey anmenn ansanm pour nou kapab fer sa diskisyon. Ki Lasanble Nasyonal, Zidisyer, bann lezot partner ki la bomaten, eski zot annan okenn plan pour fer tou sa bann drwa vin egal dan Konstitisyon? Sa ki nou pe regarde, se ki mannyer nou kapab rekonsider sa ki annan dan Konstitisyon lo sa bann drwa. Sa i pou depan en prosesis. I pa zis dan lanmen nasyonal, dan lanmen Lasanble Nasyonal. I parey nou ti annan an 2008, ti annan en komite ki ti rekonsider bann lartik dan Konstitisyon. Petet nou pou bezwen en lot komite, en lot antite ki kapab regarde sa bann drwa e regarde si i annan lalwa ki kapab ganny fer pour met plis lafors par deryer zot. E sa osi i kapab ganny fer endividyelman, par egzanp, par Attorney General, si gouvernman i deside pour dir i annan en nesesite pour anmenn en lalwa pour ranforsi enn sa bann drwa, i kapab fer li par sa prosedir legal ki Lasanble i partisip ladan. Bann lide pour revizyon konstitisyonnel ki zot in diskite ozordi? Anfen, i annan plizyer ki'n ganny leve. Par egzanp, lo kote zidisyer, in diskit konstitisyon bann lakour e lord ki zot ete dan sa sistenm legal, in mansyonn lafason ki bann ziz i ganny apwente oubyen ki i ganny disiplinen. Dan kote lezislatif, keksoz ki'n ganny mansyonnen, se ki mannyer lezislatif i elarzi son bann fonksyon. Eski li menm ki devret ekri bann lalwa olye depan lo Attorney General? Sa i bann lide ki'n ganny monte. Lo kote bann lenstitisyon konplemanter, parey nou dir, eski zot devret annan plis lendepandans, lafors? Eski nou devret regard zot konman en katriyenm brans gouvernman ki la pour regard sa ki gouvernman i fer e anmenn sa ki nou apel checks and balance dan nou sistenm gouvernans ki nou annan? So, i annan plizyer lide dan tou sa bann lenstitisyon ki'n ganny avanse, ki kapab ganny konsidere. Me parey mon'n eksplike, mwan, dan mon entrodiksyon, i pa zis lamannman konstitisyon ki kapab permet nou ranforsi bann keksoz dan konstitisyon. I kapab ganny fer atraver en lalwa, e apre mon'n mansyonn posibilite ledikasyon ki enform nou dimoun plis lo sa ki annan dan konstitisyon e ki mannyer zot, zot partisipe dan sa ki annan dan konstitisyon. Nou demokrasi i pa zanmen stagnan. Touzour i pe bouze, i pe evolye. La i fer 30 an ki depi nou konstitisyon i vin an viger, e touzour i annan lespas pour nou diskite. Nou gete kot nou kapab aranze, kot nou kapab amelyore. E nou'n pran loportinite ansanm avek zidisyer e lezot bann brans gouvernman pour nou asize e regard lepase, e ki eksperyans konstitisyonnel sak brans in gannyen, sak antite in gannyen, epi nou pou fer propozisyon pour nou gete konman nou kapab amelyore, pour nou kapab fer nou demokrasi vin pli vivan, pli modern, pli efektif. E zidisyer avek Lasanble Nasyonal i annan en rol ki parey dan serten fason. Menm si nou separe, i en manm lezislatif, Lasanble Nasyonal, zidisyer i zidisyer. Me selman an term rule of law, oversight egzekitif, nou annan en rol parey. Zot ekout nou, nou ekout case isi, egzekitif i ganny anmennen ankour. Be bann minis pa ganny anmennen ankour devan Lasanble? Lasanble i fer lalwa, which is part of the rule of law, be nou pa nou ekout sa lalwa, nou ekout en case anba sa lalwa e nou fer en prononsman. So nou annan bokou similitid, bokou keksoz ki similer ki anmenn nou ansanm. E ler nou asize, nou koze, nou diskite, nou share nou bann lide, nou bann lide fondamantal lo konbyen nou pe marse, e la mon krwar i anrisi nou panse, i fer nou kapab pran en meyer desizyon. Separasyon pouvwar i met nou konman zidisyer, konman nou ekout keksoz baze lo en lalwa ki'n deza ganny reformen, parey Konstitisyon li menm, si pou ganny sanze, se lezislatif avek egzekitif ki bezwen vin ansanm, me selman i pa anpes nou, konman en manm entegral sa sistenm demokratik, pour nou propoz nou pozisyon nou, konbyen nou war keksoz, e ki zot bezwen pran an konsiderasyon ler zot pou fer sa bann reform. E parey ou'n war, nou'n koz lo, nou bezwen annan en separasyon total ant Lakour Dapel, Lakour Siprenm, e nou krwar moman in arive, given ki Lakour Dapel la i annan en bench ki pli elarzi pour sa sistenm kot parfwa, dan ekstremis parfwa, kot en ziz Lakour Siprenm i bezwen asiz konman en ziz Lakour Dapel. Osi nou'n diskit lo, par egzanp, sa lenstitisyon ki'n ganny kree pour apwent bann ziz, si zidisyer osi bezwen form en parti entegral, sirtou bann dimoun ki annan leadership dan bann diferan lakour dan sa prosesis apwent ziz, alor zot bezwen form parti sa komite, par egzanp, CAA. Ki pou arive apre bann size ki... Nou pou prepar en rapor ki nou pou fer piblik, e byensir nou pou anvoy li kot bann diferan brans gouvernman, e letan i ariv ler pour okenn brans gouvernman konsider okenn size ki annan relasyon avek Konstitisyon, zot a kapab war sa ki annan dan sa rapor e i azout sa dan zot konsiderasyon. Nou a met li dan lanmen egzekitiv, par egzanp, ki annan kontrol lo bann lalwa ki vin devan Lasanble. E si legzekitiv i war i annan okenn keksoz ladan ki merite ganny pran pour pas dan en lalwa, i a kapab fer sa. So sa rapor i pou la, i pou disponib pour nenport brans gouvernman e osi pour byensir nenport brans piblik ki anvi enterakte lo la. E se la osi ki nou progranm News Extra i terminen. Mersi pour latansyon e bonswar.